Pet nang, non abang ke ilitum kamatha nangji abang lahelo, J I Kathar aphansi kephlung nangpo. Ilitum aphan pilo nangkipu ke, bule, netum aphan ta toi to ta pen ta phone nangkekon. Mute nangtum ta ra kengsang aso lo thu. Accha, netum kengsang aso lo. Netum le kengsang aso kali, pudam pala ta J I Kathar si kengsang aso lo non ke. Asopi ta Bongali pi aphansi chupi. J I Kathar mata Bongali pi si chevang. Pulote alangsi kengsang aso thulang. Matha damtha. Si alang neliphan, nelitum aphan nangkaparting tap nangkathang tap pen ke, nelitum ta alangliphan koson keklem kechokche, angkung kehum long, kachinidun long pensi, nelitum ta alangli pen kachi-o nanglo pote. Ahok lo. Nelitum APHLC along chesongdunlo, klemdunlo. Sitame nelitum klemdun pusitame bangso asong along nelitum keklemdun ning kechethe kavedet pen ajok pini arni BJP along kevang nanglo. Atheke alam abang ke lapulo, kopi athesi nelitum kevang nanglo pulote, alanglitum nelitum aphan jitu nelitum kedodun kachepangtangdun keklem kedam pen kechenglok angton emethang apocket pen tangka maha mei meeting along ko-an khoros nelitum methangsi chirung cherek pensi nelitum pedordunlo. Sita alanglitum kechokche ajoine ke lapulo, je nelitum abang ke alanglitum aphan ke pangtangdunbom, alanglitum abang ke aparty masi nangthakbom. Amatsi nelitum abang mathalo, je alangli jongsi akechok plang pulote pini arni lason homoisa ke Karbi Anglong aphan mate ilitum aparty aphan vanvedetji apotlo. APHLC aphan le pak bak abut ta pelongledetji aphansi nelitum pini sar along chepa-opdunlo. Ni labang nelitum dak chesik si dolo.